Nā, ko ia pea tētahi o ngā iho pūmanawa nui o te ao kiriata, o te ao whakaari anō hoki. Kua aua atu i te 30 tau a Jennifer Ward Lealand e whakaari mai ana, kua whakanuia ia e te kāwanatanga ki te tohu tāpui mō ana mahi i te ao whakaari, kiriata me te pouaka whakaata anō hoki. Hei tā te pūrongo a Te Rina Kōwhai, he wahine nākaunui anō hoki ia ki te reo Māori. Ko ia te wahine o te atamira. Werohia ki roto, ara ki o pumanawa. E hia kē nei ngā tau a te atamira Ward Lealand e mahi ana i te whare tapere, engari e mīharo tonu ana ia mō te tohu nei. Ohorere katoa i taku Pānui mai o te rēta rā, āe, tino, tino harikoa te ngākau. Mai anō i tana tīmatanga i te ao whakaari nei i te tau 1972, kua roa ia e mahi ana hei kiriwhakaari i te ao atamira, ao kiriata, ao whakaari pouaka whakaata anō hoki. Sorry. Frank and I are getting married! Yep. Why? Heoi, kua kitea whānuitia e te hunga kiriwhakaari mōna tūranga mahi hei kaitaunaki ma nga kiriwhakaari me a ratou mana taurite i Aotearoa nei. Me tautoko ka tika ki nga kiriwhakaari o nāianei, o āpōpō anō hoki. Nā te mea ki ētahi, kāre tēnei mahi i te mahi tūturu. Engari anō, ki, ki au, ko te hunga kiriwhakaari, he manawa tītī e whai ana i ā rātou moemoeā ahakoa ngā piki me ngā heke o tēnei, o tēnei ao. Hei tāna, ehara tēnei mahi i te mahi māmā, kia manawa tītī, kia manawa nui, kia kaha. Ko tētahi o ngā uauatanga mō te kiriwhakaari, ko te whakautu, e kāo. Ia wiki, ia marama, ia tau, koira te, koira te whakautu o ngā rangatira ki te kiriwhakaari, e kao, kaua ko koe. Ko ēnei mātāpono e ārahi hoki ana i a ia i ako i te reo Māori mō ngā tau 10 ki muri. Hei makori anō, ā, kua tūtaki au i tēnei reo aroha, reo ātaahua, reo hohonu. Ā, me mihi ka tika ki aku kaiako, mai rā anō tae atu ki taua wā. Āe, me mihi ka tika. Nōku te tino waimarie ki te noho i ō rātou taha. Ko au tētahi o te ākonga hou haere. E te akunga hou haere. Nē te rank and file. E whawhai tonu kia rangona ai, kia rere ai te reo Māori. Koirā tāku i whakaaro ai. Āe, ko tērā taku Hiahia tae atu ki taku matenga. Hei tā Leland anō, e mihi ana ia ki ōna kaiako nō te Whare Tapere me te Whare Reo Māori. Te Rina Kōwhai, Te Karere.